שלום עליכם. דער אידישער שרייבער יוסף טונקעל, וואס איז אין דער אידישער ליטעראטור מער באקאנט ווי דער טונקעלער, איז געבוירן געווארן אין באברויסק, ווייסרוסלאנד, אין 1881. זייער פרי האט ער ארויסגעוויזן א נטיה צו מאלעריי, איז ער צו 16 יאר אנגעקומען אין דער ווילנער צייכן-שול, אבער צוליב זיין קורצער ראיה האט ער נישט געקענט ווייטער אפגיבן זיך מיט מאלעריי און איז אריבער אויף א ליטערארישן דרך. אין 1901 האט ער דעביוטירט אין דער אויסגאבע יוד מיט פאלקסטימליכע לידער. גאר אין גיכן איז ער אוועקגעפארן קיין אמעריקע, וואו ער האט אין 1908 געגרינדעט דאס אילוסטרירטע וואכנבלאט פאר הומאר, וויץ און סאטירע דער קיבעצער, און מיט א יאר שפעטער דעם פאפולערן זשורנאל דער גרויסער קונדס. צו זיין א סאטירישער שרייבער איז שווער אפנים איינזיצן אויף אן ארט, און אין 1910 קערט דער טונקעלער זיך אום קיין פוילן, וואו ער ארבעט אין דער ווארשעווער טאג-צייטונג מאמענט. דארט פירט ער אויך אן מיטן הומאריסטישן אפטייל דער קרומער שפיגל. דער טונקעלער פרואווט אויס זיין שרייבערישע פען אין פארשידענע פארמען פון קאמעדיע, דערציילונגען, פיעסעס, יומארעסקעס, אימפראוויזאציעס, אינסצעניזאציעס, מעשה'לעך פאר קינדער וכדומה. סוף זומער 1939, ממש פאר דער צווייטער וועלט מלחמה, לאזט זיך יוסף טונקעל אויף א טור איבער אייראפע און בלייבט שטעקן אין בעלגיע. נאך שווערע צרות זיך איינשטעלנדיג דאס לעבן, גיט זיך אים איין אין פרילינג 1941 קומען קיין אמעריקע, וואו ער ווערט א שטענדיגער מיטארבעטער פון פארווערטס. לכתחילה נישט קיין געזונטער מענטש, האט אים דאס איבערגעלעבטע אין אייראפע נאך מער אונטערגעריסן דאס געזונט. יוסף טונקעל איז געשטארבן דעם 9טן אויגוסט 1949 אין ניו יארק. איר האט אוודאי דערקענט דאס באקאנטע ליד פאפיראסן, וואס איז שוין געווארן א פאלקס-ליד, באליבט אפילו ביי די נישט אידיש רעדערס. אבער דאס ליד פאפיראסן האט איר מחבר, און דער מחבר איז הערמאן יאבלאקאוו. פון דרום חיים יאבלאניק איז דער קינפטיגער אקטיאר, זינגער, קאמפאזיטאר און דראמאטורג געבוירן געווארן דעם עלפטן אויגוסט 1903 אין גראדנע, ווייסרוסלאנד. שוין צו 12 יאר האט דאס אינגעלע אנגעהויבן שפילן קינדער-ראלעס אינעם ארטיגן אמאטארישן טעאטער, און אין 1920 איינגעשלאסן געווארן אין דער טעאטער-טרופע וואס האט געשפילט אין אידיש, און איז ארומגעפארן איבער די שטעטלעך פון ליטע און פוילן. מיט פיר יאר שפעטער פארט דער יונגער אקטיאר קיין אמעריקע, און נאך עטליכע יאר וואנדערן מיט די קליינע טעאטערלעך אין טאראנטא, מאנטרעאל, לאס אנדזשעלעס, באזעצט ער זיך אין ניו יארק וואו ער ווערט אנגענומען אינעם אידישן אקטיארן יוניאן, א לעבנסוויכטיגע זאך אין דער צייט. אויף די דרייסיגער פערציגער יארן פאלט אויס דער אויפבלי פון יאבלאקאוו'ס קאריערע. ער שפילט אין די בארימטע אידישע טעאטערס אויף דער צווייטער אוועניו, און אין דער זעלבער צייט פירט ער אויף זיינע אייגענע פארשטעלונגען. די בעסטע פון זיי איז דער פאיאץ. שפעטער פלעגט ער אויסנוצן דעם אמפלואה פון א פאיאץ אין זיינע וואכן-פראגראמען אויף דער ראדיא סטאנציע WEVD, וואס האט געהערט צום פארווערטס. אין איינער פון אט די פראגראמען האט ער צום ערשטן מאל געזונגען דאס ליד פאפיראסן, כאטש געשאפן האט ער עס מיט יארן פריער. פאפיראסן האבן געמאכט יאבלאקאוון נאך מער פאפולערער ווי ער איז געווען ביז אהער, און אוודאי געבראכט א גוטן רווח. דעם היינטיגן ליבהאבער פון אידישער מוזיק איז דאס ליד גוט באקאנט צוליב דעם גלענצנדיגן דועט די בערע שוועסטער. ער פלעגט אפט ארומפארן מיט קאנצערט-טורן איבער דער וועלט צוזאמען מיט זיין פרוי דער באקאנטער אקטריסע בעלא מאזעל. א באזונדער וויכטיגן אויפטו פון יאבלאקאוו און זיין פרוי איז געווען דער אויפטריט נאך דער מלחמה אין די DP לאגערן, וואו זיי האבן געגעבן איבער 100 קאנצערטן פאר ארום 180,000 אידישע פליטים. זינט 1945 פארנעמט הערמאן יאבלאקאוו וויכטיגע פאזיציעס אין דער אמעריקאנער אידישער טעאטער בראנזשע. ער האט אנגעשריבן און ארויסגעלאזט צוויי גרויסע בענד פון זיינע זכרונות ארום דער וועלט מיט אידיש טעאטער. אגב, ס'גוט צו וויסן ווי א טשיקאווער פאקט, דאס לוויה הויז יאבלאקאוו אין ברוקלין האט געגרינדעט די משפחה פון הערמאן יאבלאקאוו. ער אליין איז געשטארבן אין ניו יארק דעם דריטן אפריל 1981. א קאלטע נאכט, א נעבלדיגע פינסטער אומעטום, שטייט א אינגעלע פארטרויערט און קוקט זיך ארום. פון רעגן שיצט אים נאר א וואנט, א קאשיקל האלט ער אין האנט, און זיינע אויגן בעטן יעדן שטום. קופיט קויפזשע קויפזשע פאפיראסן. טרוקענע פון רעגן ניט פארגאסן. קויפזשע ביליג בנאמנות, קויפט און האט אויף מיר רחמנות, ראטעוועט פון הונגער מיך אצינד. קופיט קויפזשע שוועבעלעך אנטיקן, דערמיט וועט איר א יתומל דערוויקן. אומזיסט מיין שרייען און מיין לויפן, קיינער וויל ביי מיר ניט קויפן. אלע לאכן מאכן פון מיר שפאס.